Assalamualaikum. Hai teman-teman, jumpa lagi dengan Atau Afrenso. Tonton videonya sampai akhir ya. Altaf Afrenso. Assalamualaikum. Halo teman-teman, semoga kita semua dalam keadaan sehat. Saat ini kami berada di Taman Marga Satwa Ragunan. Terletak di daerah Pasar Minggu, Jakarta Selatan, kebun binatang seluas 147 hektar yang didirikan tanggal 19 September 1864 mempunyai lebih dari 2.000 ekor satwa serta ditumbuhi lebih dari 20.000 pohon yang membuat suasana lingkungan menjadi sejuk dan nyaman. Hewan apa saja yang bisa kita lihat di sini? Pelikan Timur, burung air yang memiliki kantung di bawah paruhnya ini dapat kita lihat di sebelah kiri dari pintu utara Ragunan. Binturong Sumatera. Hewan mamalia ini merupakan hewan asli Asia Selatan dan Asia Tenggara dan tercatat sebagai hewan yang populasinya menurun lebih dari 30% selama 3 dekade terakhir. Ikan air tawar. Di Ragunan, kita juga dapat melihat beberapa jenis ikan air tawar. Ikan aligator, ikan kapiat, ikan patin,
bahaya. Kita bisa melihat hewan reptil bertubuh besar ini langsung di kandang terbukanya atau kandang tertutup di terarium. Di sini ada buaya muara, buaya seyulong, buaya irian, biawak salvator. Hewan reptil ini merupakan salah satu kadal terbesar di Asia Selatan dan Tenggara. Unta punuk satu. Tidak hanya di negeri Arab, hewan mamalia Arab ini bisa kita lihat di Ragunan. Banteng Jawa. Tidak seperti sapi, banteng memiliki badan yang lebih berotot. Banteng merupakan spesies ternak liar yang ditemukan di Asia Tenggara. Mas, taruh lu, Mas. Ular, hewan reptil tidak berkaki ini dapat kita lihat di kandang terbuka atau kandang tertutup terarium di timur laut Ragunan. Di sini ada ular cincin mas, ular sanca kembang,
Sancasawa albino. Ular sendok raja, rusa tutul, hewan mamalia bertanduk ini merupakan spesies rusa yang paling umum di hutan India. Tatunga mirip seperti rusa. Si tatunga adalah kijang rawa yang ditemukan di seluruh Afrika Tengah.
sampai di sini dulu ya teman-teman. Kita bersambung lagi di bagian kedua. Teman-teman, jangan lupa subscribe Altaf Afrensu.